Ana channel ko katal ke comment ke share ke tai subscribe khata khachura tu norok sign man kana sin bai tina DEBBARMA tama sakano ne pula screen ma nukin man kana tan ma tin video slam thare chung kisa kok salai am haino sini bai tina kok saman kisa nalai salai ne sungbo babu haike kaham kaham kok sawi khana rika chini bukuk bai tina DEBBARMA am hakino sana nango kaisa thokai businessman Mwtai no am hai boro rong no am hakino sawi khana ba angkhai belai chajaka bai tina belai belai ka hambai am hake video slambai riman bagai bo Mwtai seman hunke bota ate jakhana video dada blog khai khai kono Mwtai manarok am hake blog video khaino Mwtai bai tina saw ajaga bukuk bai tina saka Shanti Laxmi Devi no bai tina no bo khaita posno khaita bo bai tina no botha dipo bo Mwtai hinke am haike bothare phonok di ni saka soy Mwtai hinke ning ano botha phonok di ar pore bisas khainai ni am haike chini bai tina sawi khnari mani norok bahai ingjabai kha na bai tina no botha da mankana na bo soy Mwtai da soy Mwtai da na Mwtai ya norok saideman norok am haike thang khulumbai bono rang charbui goi tong am haike bo rang ni bagai se am haike Mwtai ni lama o himbo amani bagai no po saimani taku borok bukhurok am haike thokai jagai tatal Mwtai man hinma jaga thangai tak khulumadi tabok buchma to khujan jani mane dehapano am haike borok munishu am haike tatal khaita manjakha le thangai rang roi khulumka binchi lab non kha loss amon sabo am hai fraud dong ni yang ni yakadi kakang nai badi sini bai tina onek no saka am haike bono ano ba tina bai tina saw ano buthadi hinai piaba bai tina no bo buthamaya soy Mwtai ya ngene bo buthamaya soy Mwtai hinke sini bai tina no sing muthajak nukhamung kuthui nukhamung bo taisa phai kok sabai ma tong ambo bo taisa ang nong bagi next video tuna bagi chesta khaine bo buthajaya bo samani ang thiya am haike ni sabai mani bo taisa phungai ngokhaino bo tai video slambai bini Facebook page rewi rikha norok bini Facebook page ta phono join ya join di ang description link ri na bai tina DEBBARMA ni norok am hai hai thokai Mwtai rong no tama sanma tak jote noro comment khai te subscribe khai am hai rong ni no norok ni bage ang video kada tui phayo te bo tu nai nong bai chai tong nai norok ba ano aska support khai di aska share khai di am hai bo rong norok tama sanma chung thokai buhuk je bini buk phaite se bo kok sai tong om Shanti Laxmi Devi bo kuno Mwtai me ya bin je bukha phaite je bin khuk phaite se kok sawi tongo ama hai chalak rong no chalak thokai manjak suga bai tina bai tabukai chalak belai ke manjakha soy no saima khnale tabukai Shanti Laxmi Devi bokuno Mwtai maya bai tina bo soy ke aske manjakha bo chalak thokai Shanti Laxmi Devi bo kaisa Mwtai maya facts ba sini bai tina wahya kari rika am haike thokai rong no soy rombui rika norok nugun mankhana bokuno reply rimalia sini bai tina no bokuno sakhamya khaimalia sini bai tina ta jote kahamna tongo kono thiya bo soy Mwtai hinke bono sakhamya khaikamu tai bo botha kamu botha maya atino botha thokai sabo salak hungino Shanti Laxmi Devi bokuno Mwtai maya am hai borong no norok bai thangai norok hai aro thanglai bai ke bisas salai nge tabu tamasa borok amake Mwtai manu saka nor aro bisas thang aro khulne nati dunia bo tong ge ama hai chini tebra ho busuk se Mwtai butu tom baba tomo sone chini busuk se ongka jotono social media bo habui naikhe am haimang se nuksinai chini thokai rok fraud rok Mwtai man haimane kuno Mwtai man rok soy adike social media o phai viral khaya yakhana video daya norok saine mana Mwtai kaisa mane kha kuthar ango kuno hindu rok kuno hamya khaya thangmayamo kuno norok ni bage hamya samaniya haipano am hai borong ni bage lekisa micha kok ti sa awasti sanango am hai thokai rok ni bage am bage sang kisa sajawo ang kuno hindu rok bage hamya saya ang kuno hindu rok saya bo khainaya am hai thokai ni bage hinge kisa micha kok sanamo chung tai norok am hai borong tam sanamo chung takhe jodi please sanamo chung saimano nong comment through tai nong comment phano ang te reply na bage phano chesta khane reply boi ang video slama chesta khane norok comment khai ang norok comment kabang khaidi tai mo video go
40টা 50টা কমেন্ট খাইদি mo 50টা কমেন্ট কাখাंके आं नंनि बागै रिप्लाइ भिडिअ तै फायनाय mo Shanti Laxmi Devi ni भिडिअ तै फायनाय लाइभ नंनि बागै लाइभ प्रुफ तै हायनाय आम हायके नरक आनो कमेन्ट 50टा गारि देखाय ताय लाइक बुखारि देखाय ताय सब्सक्राइब खायदि ताय तिनी नि भिडिअ नरक चाचा नंग ताखो सपोर्ट खायदि ताय आम हाय भिडिअ नायनो बागै नरक चैनल सब्सक्राइब खायतोंदि ताय समालायनाय नेक्स्ट भिडिअ on takhisrati norok ani channel sa tangbo comment khadi thank you for watching taisa ma next video ama hai video to non bagin ang phai tongo te kata kata to tong thank you bye bye thank you for